Tini tamni bagai media no ringna nangka. Belakang hambai sini social media no. Tini sengo jaga paisa pamane karon no angka sini o balurban bisi o jaga belakang no lama ni kaisa Jwngjal o jaga o tui kesamani oboni bagai ora ta himaya hayaka bagari lai simai yang mani karon nei sing tini obai pokhe amo bai nuhun jama bai sing tini ora paisok paika sini ora tongo sini balurban bisi ni chairman te sini youth ni karyakarta rok sini ora joto tongbayo tamoni bagai hingka hingke o lukuni lama hayaka ba lukuni himthani thangthani belakang no kostoma bai tini sini minister ni dagimung hayaka ba bini naimung banya sing tini ora paika binara tini omo khobor sogimani bagai bo tini khatong thoje engai singno rohaka obon bagai singbo tongmaya sing tini logo logo ora paisok paika spodo sing naikha obon bagai sing kok salaika lukurok nang obon message sinani musungo omo dati na thik nai sing sini o hayot river sing kok salaika bobo dati chai tok nai obono thik khanani bagai O lama rok le nong niti pramu tani white em ngi busuk salrogut sanamjak nai. khaklayo angomo dati no khlai jaga hinai tamni bagai hingke sing pressure inai obono dati thik khanani bagai tamni bagai hingke lukuni Jwngjal omo ongkha sing je samung khlai tongo hayaka ba je sarkar khlai tongnai rok government rok tamni bagai hingke lukuni bagai no government oboni bagai dati no khaini hina angkha khlai Sinimung. ani sinmang YTF West District ni Vice President